Praise the Lord. And then from how Satan steals from your sleep. Amen. Or from your dreams. Yeah. Satan. Amen. Praise the Lord. Amen. This is based upon John chapter 10, verse 10. Amen. Read on. John chapter 10, verse 10. Praise the Lord. Amen. Satan what? Verse 10. Sit down. You can sit. I bend in my mind. Amen. Verse 10. The thief comes only to steal, The thief come only, to steal, yes, and kill, and destroy. destroy. Bonke abantu abamdaka Yes. bazele kwizinto ezimbili. Amen. Is to come to destroy. Yeah. Number one is going to steal your mind. Amen. He's going to tell you things that your mind onothi xa ehamba ungakwazi ukususa laa nto isengqondweni. Yes. Ngamanye amazwi baplanta into esengqondweni. Amen. Ne? Amen. Ibe sengqondweni. And ikususe amongst the people. Jesus. Okay? Amen. Ithi yakugqibuksusa, and then after that Satan and destroy. Amen. Okay? He come two things, is to steal, To kill. to destroy and kill. Yes. So he cannot, first he is going to destroy you, Yeah. and then after he could destroy you, akula. Amen. That is the thief. So uYesu ufanisa uSathana nesela. Amen. Oba isela into eliyenzayo obali phakathi endlini. Yeah. Is two things akunjalo. Yeah. It's going to destroy lo muntu umbonayo. Yeah. Akunjalo. Yeah. After that athini abulala. They will speak very nicely. They will talk very nice. They are kind. Yes. Which is a kind? Amen. Oh, Father, deliver. Which is a kind? Whoa. Which is they can do extra mile. But they just want to get the way of destroying you. Yes. Amen. And which is Bopawula nakwezinye inkonzo. Uyawufika ingabo abathi amen, hallelujah. Yes. They will say more than the saints. Amen. That's a witches. Okay? Amen. Witches, they are sent to destroy. Amen. Why in the church, some other guy out, he said, I want to join a perfect church. Yes. I don't want to join just any church. I want a perfect. I said, the minute you join Yeah. that perfect church, it will become imperfect. Amen. Because there is no perfect church. Yes. All of us, we are the sinner. Amen. All of us, apostle, bishop, pope, everyone is long in nyathela kulomhlaba. Uthoma ntoni? Amagada kama. All of them. Praise the Lord. Amen. We are the sinner. But what? We are saved Oh, yes. Yeah. by grace. Yes, Lord. Whoa. It's a grace that makes us better. Because we are not better. Yeah. Amen. But the grace of God, yes. He makes us better. He makes us look better. But we are not better than others. We are the sinner like other people they sin. If you understand those principles, you go far. Amen. Because when you pray, you're not praying in a familiar prayer. Amen. You pray as a child of God, as someone that the Lord will need. The Father must save me in this kind of situation. Amen. The situation was fake kuyo. Yes. Yeah. Yeah. You cannot cry to anyone
ungakumbuthini, but the situation osifake wena, because you have a right to say no, you have a right to say yes, but the situation wena osibona ugaxeleke kuyo. You cannot play two double standard. One leg is here, one leg. Bayonzakala abantu abenza loo nto leyo. Once ungafumaneki kwecala, uphinde ungafumaneki nakwecala, uyawuthina ukonzakala. Because the situation usifake kuyo. You usifakile kuyo. Uwe wasifakile ku situation. Praise the Lord. Nabo ube ku meeting bikhona. Ubupha meeting. Liar. Mona citizen ndakuzazi. Ubuse meeting izolo. Bupha meeting. Meeting yaxoxwa ku discuss on the second poison. Amen. Yayazi nje. Jongwami niphelile. Yaxelela nje. Yaxelela nje. Ha? Singela like intaka. Akuyazi le ntaka. Amen. Huh? Praise the Lord. Amen. When we ask you, they have to boost a meeting in Zotuna. Come and base a meeting in the husband tonight. There's nothing you always deny. You always deny. Huh? Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Let's get him now. Amen. Let's get him now. Jesus. Oba ubenelaka waphumelela. Dawuba iproblem napa imkathi. Dawubethe takala mbethe nina ba. Amen. Yeah. Yethu phumelele nje. Phumelele. Saba iproblem. Ba. Uyazi xa ungeniswa powers of darkness. Kwenziwa ntoni? Bayakuthatha. Yes. That's why ungakwazi uphuma. Because there's a pit you have to go through to that pit. And when you go through that pit, kuvalwe. Oh, kuhambe indawo esithukuthini sobumnyama. Ngaphaya. Ngabantu benza abantu. Amen. Awubhemi uthakathi umuntu ofaka ikhola. Faka ikhola. Thakathi igqwirha elifaka ikhola. Beligqwirha elithakathayo. Elifaka ikhola. Jesus. Oh, Jesus. Thakathi igqwirha akulibali. Kanibona kule Bible. Sisibali. Oh, yeah. The blood of Jesus. The name of Jesus. Akathi Jesus. Akumva wena. Ubone senjenje. Akumva. Yes. And you trust this person. The blood of Jesus. The name of Jesus. Then I say, ujike kwa wena. Ufuna upointa la mathokaza. Amen. Yeah. Hayi ngibona umama ubani. Akuthethi ngawo. Jesus. Give us. Ndibona umama ubani because umama umthi mkhulu. Sorry. Umama umthi mkhulu uye wathetha ngokungafika manje ngento yenzekileyo. Elixhekwazi lagula lade lagabi igazi. Emveni koko hayi mama umthimkhulu umama umthimkhulu because uhlazise laa nto uyenzile. Yeah. Satan to come to steal and destroy. That is the meaning yale verse. They come and destroy. Sengxamela ushumaye lawo ndizokucinezela kakuhle uthathe decision. Uthathe decision yohamba ohambe. Yeah. Amen. I don't care. Yes, Lord. Amen. You can take the decision. Amen. Praise the Lord. So on your sleep, Yes. do you hear that sometimes you dream about eating? Aba bantu batyaye emaphupeni. Utye kamnandi.
No, ebengaphekanga utye kamandi, utye isibindi, utye nesi, utye isibindi somntu yo. That's why, yeah. Enjoy. I want you to look at me. Yeah. Okay, yeah. Yeah, Yeah. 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 The green land out. We are trying to win. Jesus. In now. And then after that, Silva, give him. Amen. I'm going to look at Donald Trump. To give him. Yeah. Praise the Lord. Amen. I follow Sugalan because likas olichayo emathongweni. Huh? Jesus. Huh? Yeah. Ave is now. Ukuzibona ezinye zipake emntwini apha ibe green le ndawo uyatya. Sumbuza uba uyatya na. Sumbuza. Funeka umxelele uba uyatya emathungweni. Amen. Jesus. So, because the minute umbuza akho nto azawuyazi. Gqithi ixesha umbuza lana nantsi praise the Lord. Amen. Ndandikulaa group dala ndandikumayiphi akuzuyazi mina unoyazi omayiphi amadoda anxiba isihlangu singapha ndifaka ibelbetom Okay. ndanditshayela istrap bandihamba makubonakala uthi vu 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 ucimba impahla yona ndiyayiqabuka uba sifake irengla imoni yazi irengla bangajoke ngapha azazi ndiyakhumbula irengla bomama ubufake irengla jonga sasitshintsha negama pha. Yeah. What's your name? Kangeli igama eli-right. Yeah. Ungubani igama lakho? Ndingubhanki. Bani surname? Peterson. Bhanki Peterson. Where I'm going, Sasnama lady. Amen. Beautiful girls. Not la la pekap. Not good mama saying not too much. Yeah, for your girl, beautiful. Sasingabuzi. Sasikalele lady basatan. Kigeleza natsina. Oba hayi mangapha manqine nkuku. Ukuthi wena mabili. Uthi ke ngokuthi apha. Sibangaphi thina. Sasibuza manqine nkuku. Mangapha okay uthenga ibhuzayizi the 2 cents. Zingaphi ibhuzayizi zethu? Hayi kuphume ezibini. Ubuze ke ngoku. Sibangaphi thina. Okanye ubuze uba nathi ngonyama isiza igqumela ngonyama uwe ukhoyo apha le ngonyama iyeza uzobalekela kubani lubhuti izabalekela kuwe. It's okay. Praise the Lord. Likhona laqala. Likhona laqala. Don't do that. Don't do that. Likhona alaqala. Amen. Praise the Lord. Amen. Kacabanga kuziwa apha amadoda amahle. Guess what? Ndindedwa ongenamoto. All my friends they got cars. And bonke bafuneka beze kum. Yeah. Kuziwe kumntakamama ndihlale ngiyame ndikhethe uba ndizawukhwela ke kabani ekuseni ndizawuba nobhutibhangile. Okay guys, let's go.
apha na uyabona umama owamama yo umama wayezithanda yazi tshomi zam yayingathi zezakhe because zenza only one thing tshomi zam zazithanda uphatha inyama zize nenyama zifike zibeke phaa inyama rhali khawubethe hayi umama kazubuza uzovela angene mntakamama uyazi uba ebesithi udiniwe uhleli ekhawushini uthe xa befika ubhutlos rhathi khawubethe awuzokhula phaa ndiyenze njani xa ephake natsika kuthiwa hayi natsika ungasiphakeli kakhulu bona sayifuna le nyama yho uvuyiswa yilati le nyama leka phaa leka phaa ndintobe zamfumana ndibheke phaa ekitshini ndasithandazela eso sona ndasithandazela ungacima sisahamba nam ndithetha ngaso ndasithandazela ndandilisela lekhuko ndavula ifriji ndawugqiba ndivulela amanzi etapini ube ngathi ndikha amanzi etapini but ndizawubona xa ndiginya iyatsaka mona kodwa heyi inomandi ke kubisi ubeluthe akho nantsi ebisi devil come to steal uthini wayani uthina yena ulisela lebisi wena praise the Lord. Amen. Now he come to steal. Yes, Lord. He give you dreams. Yokutya. Amen. You eat. Yeah. Is how they possess you. They possess with the food. Amen. Once you turn the land, uvuka unomvungulo ongawaziyo umvungulo yawo kabuleka ayazi masikhetha ufika unomvungulo uvuke kusasa ngathi kusitha. Yeah. That is very important. Before you sleep, wash your teeth. Amen. Wash your teeth before you sleep. Amen. So that I did you namhlanje uzawuphupha phaa utya ngathi utya umphokoqo umaniselo awuvukayo kanti xa uvasile amazinyo walala anything that happens uzakothuka kwenzeka ntoni. Yaniva natsika ndiyakubona ukhupha amehlo ndithetha ngokutya imathumi natsika ukhupha amehlo nje. Wash your teeth before ulala uzokwazi uthatha inote ukuthi le nto ikhona into ebendinatsikile. Ngoko nangoko you take 2 teaspoons of olive oil. Yes. You set it. And then you have a glass of water. Amen. Whatever lento ilingena apha kuwe ingabi nakwazi ukuhlala. Amen. Okay? Amen. Ingabi nakwazi ukuhlala. Otherwise, oba ihleli it's going to give a problem. Amen. Hallelujah. Amen. So they steal you on your dream. Just let's go to 13 Matthew chapter 13 verse 25, because we talk about the spiritual translation. Yes. Now spiritual, when it's translated to you, spiritual is enter, and then it says something in you. Read on. Verse 25. Yeah. But while everyone was sleeping, Yeah. the enemy came. Usatanakazi uhleli. Nawe mosungeniswe kule nto ulele. Yes. The enemy came. The and enemy sowed- came. The enemy came. and sowed weeds among the wheat and went away. Yeah. 26. Yeah. When Jesus said. When the wheat sprouted and formed heads, then the weeds also appeared. 27.
The owner's servants came to him and said, Sir, Yeah. didn't you sow good seed in Yeah. your field? Yeah. Where then did these weeds come from? 28. An enemy did this, he replied. Wait. Oh, bazakwenzakala abantwana. Bawaphezwa because bayaqhuma bayekunantsika abantu bangakhweli baqhume babheke ezantsi. Amen. Lo mncinci bese lantsikini uzobetheka angayiva. Once you get it home, uqala off pay. There you go. Yeah. 28. No. Read on, brother. Verse 25. Yes. Good. Kuthe xa baleleyo abantu lwafika utshaba lwakhe lwahlwayela umdiza phakathi kwengqolowa lwemka Lafika uchaba ebusuku. The uchilo mos ngokubufunda ku John 10:10. Uchaba lufika ebusuku. Naxana ufumana esi spiritual we can say transplanted to you. Is not coming Yes. as a spirit sihamba nawe and si end up sithetha kunye nawe. Amen. Praise the Lord. Amen. Akunokwazi uthi xa uthetha usinike half of your story. Give us a full story. Amen. Because when uSathana ekuba, once uqalise kube kukho rituals Yeah. ezenziwa nguwe noSathana, there's a problem. Amen. Because when usenza ritual wena noSathana, uSathana uzakwenza izinto ongazifuniyo. Because you are no longer him. You are no longer yourself. Ungowakhe. Yeah. Amen. You don't control you. Yeah. Yes. Satan controls. Amen. You don't control yourself. We servant yakhe. You just do whatever akuyalela khona. We honor xa usenyameni, but I don't like this. Amen. That's Satan. Amen. He's still you all the time, all the way. He's still you. It's just like you listen to people outside in the ministry. Yeah. They will give you a poison. Amen. Once they poison you, you come with that poison. Amen. That poison ayizokwazi ukuvela isuke. Amen. Who organize when you poison? The same people. Same people organizing another poison. Amen. That's why I'm saying, I'm going to tell you, makupekwe okanye makungandimo zakutsho uba makupekwe. Because the plan of Satan is again, he's organizing another poison. Nalo manje besithi akazazi ngexesha ndifika pha ndifika uthetha. Amen. Ndifika uthetha mo. Yeah. Hayi xa ubuzayo, hayi akho nto ndiyaziyo. You are talking there, you are talking. There are 5 in this ministry, 5. One is not here, 2 actually is not here. They organize another body, another witch, engekhoyo apha. Organize with the same man, same woman. You are the leader. Pa. Amen. You are the leader. Pa. You are the leader. And we are asked why we leader. And we are asked we are tagged. We are asked Lord. You act like ingathi akuthakathi. Kodwa ufake ikhola.
Le call ingwele. Le call ingwele. Supposed to keep ourselves singwele. Because naye ungwele. And linelangu amen from you. I don't mind about, but we which? Amen. Which? Amen. Siyathandaza apha sithandazela abantu mabaphile. Kanti njengoba sithandazela abantu uyabhayinda wena. Bhayinda. Uyabhayinda. Yeah. And bazakubetha. How can you go to the someone wawugqiba nawe ufuna deliverance uyothi emntwini yiza kudala ndisiva utata ba uthi uza kunceda yiza phambi komza kunceda kanti uyayazi oba ufuna umnitiator kwi-powers of darkness. Say I'm lying. Amen. Say I'm lying. You ufuna uncedwa wena ubheke ebantwini apha in my flock. Zokela kwi-flocks zamba yiza I want to help you kudala ndisiva utata esithi ufuna ukunceda yiza wathintshwa. I'm talking to the lady right here in the back. Ukhona usanda ungena kubo. Yeah, in the back. All right. People, don't allow people to send you SMS ongekhoyo apho. Amen. I-problem yakho nani niyafana nje namanyoronyoro. Njalo. Nani? Njalo. When you call someone over, confront the person. You don't confront the person. Akumkaleli, you expect mna mayibe ndimomkelayo, but akumkaleli. Akho mntu wakho onovela kuwe emathongweni engazalani nawe. Ufuna ntoni emathongweni? Ufuna ntoni emathongweni akho? Akuzalani naye this person. But I give you the chance of interacting with the person. Thetha naye. Update. Why? This can challenge, this can touch a card, this can do. That's nonsense. Yena kakoyiki yena. Yeah. Kakoyiki yena. Yena uzokuxelela right through. Uzokuxelela. Uzokuxelela yena. Amen. Oh, but this is what happened. This is not. I don't know what you're talking about. I don't know. Ulibele umanu zokhala. Noyazi umanu lili nyembezi. Ngenyembezi zobupoki. You never do nothing to me. Amen. Nothing. Amen. Now, my friend, the boat tenders are strike. I used to tell them, you're not striker. He's our striker. Ubale wathi nango yazi papa meeting. This person uthi undilumkisile ngokufa eko ukwimba undenza ndoyike. Uyazi mosene ntikayo. Uyazi mosene. Uyazi? Amen. Uyazi leni ndithetha ngayo. Hayi uthe ndizawunatsika ndizawufa nje emeetingini before kuziwe natsike you know. Amen. I don't play. I know what I'm talking about. Ndidanile nguwe. Wena ungumntondo ungenile ba. Now the powers of darkness move. Now ungumntondo phango wena. Ba. Uzangithatha. Uba.
Hayi, sizayofaka into yokugqibela. Sizawufaka into yokugqibela. Sizayofaka, ungayibhala, bhala kahle. Sizayofaka into yokugqibela. You say that? Yeah. Amen. Kosiam. No, we're going to go to that. Destroy our ministry. Yeah. Sizafaka into yokugqibela. Yeah. Can you imagine? Can you imagine? Nina ningashumayeli ngamagwiza. Niwayeke. Niyekele kum. Amen. Now, alulala uphuma ulwimi ngaphandle. Ubanga uyazi. These people, they work you. Yeah. Jesus. Oh. Last time, ndifuna ungenisweni ngena kwenye into ndifuna unantsikela apha kandigalele ligcwale lapha ntsika la olive oil kwenkulu wakho. Yeah. Praise the Lord. Amen. ndifuna unithakathe ningekathakati. Jesus. Amen. Because once banithakati nizawungena epitini la piti akwazi ukumaka piti. Jesus. Wasuphuma. Zocela mna ngoku beningekho ukuvuma ngoku again ngoku kusengxakini uzakuma ingxaki yami ngoku. Hello, you alright? Hello, yeah. Shabsan, yeah. Gama wala ko lang. Kau lang. Kaya ko lang. Kung apil ko sa labani, masih ako. Ang tsaga. Mind of the Fusi. The Fusi Amawen. Ang asina yung Fusi Amawen. From Fusa. Amen. Nom niya pikuwarin. Mga pes. Yachigala isa kakhulu. Ayinangathi. Ashumayini into yakho ngathi siyoyolela. Do you understand? Amen. Now, nalumsebenzi ngizawenza. Amen. Amen. Umsebenzi. Yes. Igama lakho likhona marere pha ndibonile. Uba abakafaki wena. Uthi hayi. Igama lakho marere lipha. Igama lakho sawudibana nawe sawusithi ngoku. Bali igama lentwana. Uzofuna abulele. Uzofuna ubulala abulele. Yethi ungene. Funeka ube negusho ibekayo pha. Uyakushalaza marere pha uyakushalaza yamuthi uthi bayavula xa ingenile anyone who pay na tale wangaba basakhambe ukuthi ne-pain imali okhamsisana okay-pain imali ko. Now we pay a payment on Dikwala way. Dikwala. Now we pay. I've been we pay now. Okay. Now we pay. Now we pay now. Your hip.
Now, every night of a pain. Oh, okay. Kumbanin yan? Ha? Ba't? Don't know so. Okay. Hindi mo magaling yun? Pang ako. Pagka na si Ken, Devonville. Yeah. Now he was up as Nancy Young, as go right. When he knows I was go right when. Amen. Bumba aboko nagasa. That's why unaliwe I can lay usenai. So yet so pega sis. Ano jongapo. Jonga apa ya? Jongapo. Likwala wen. Anam naman kwala. Tuman yate. Okay. Amen. Let's go to Joel chapter 2 verse 5 and then this is okay. So the part 1 ended. Amen. This is where I go part 2. Joel chapter 2 verse 25. Read on. Verse 28. I said 25. Now, balikan nagla 28. 25. Bazaar, relax on that in a phone. I said 25. But when you busy with 28. It's in the go to 25 or busy. Verse 28, Joel chapter 2, verse 20. Yeah. 25. Yes, sir. Ndonibuyiselela okweminyaka eyadliwa yinkumbi Uh-huh. nangumkhothululi Uh-huh. nangumnikela Uh-huh. nangumnqunuthi Uh-huh. impi yam enkulu endayithumelayo phakathi kwenu. Dokuthini? Start it again. 25. Yeah. Ndonibuyiselela okweminyaka eyadliwa yinkumbi. Everything you have lost, those are the children of God. Yeah. Everything you have lost, Yeah. the Lord says, "Ndokuyibuyisa into eyiwena." Yeah. Ndonibuyiselela okweminyaka eyadliwa yinkumbi Yeah. nangumkhothululi nangumnikela nangumnqunuthi Yeah. impi yam enkulu endayithumelayo phakathi kwenu. Amen. 26. Niyakudla nidlile nihluthe. Okay, now read on, brother. Verse 25. Yeah. I will compensate you for the years that the swarming locust has eaten, the creeping locust, the stripping locust, Amen. and the gnawing locust, my great army which I sent among you. 26. You will have plenty to eat and be satisfied, and praise the name of the Lord your God, who dealt wondrously with you. Okay. Thank you. Yeah, when you get home, you read these scriptures, and then you should have understanding. I pray the Lord, He will give you understanding in Jesus' name. Amen. The Lord will frustrate your enemy's camp. The Lord will frustrate your enemy's camp. You will never die prematurely. You will never lack to the Lord. But everyone is throwing anything to you. No weapon formed against you shall prosper.
different weapons forged against you shall not prevail. No tongue also. Allow curse away. Allow prevail. In Jesus' name. Amen. Take your seat. Take your seat. Take your seat. Now I'm going to Exodus, Genesis. Genesis, when the Lord says, "Let us make man," and the man was in our likeness and our image and everything, and let me give them dominion. Okay? God created man and female in the same time. God created man and female in the same time, but to form them was different than times between man and a woman. Okay? When God created a man, He see the man that unis took taste. And then God said, "It is not good to be a man alone. So I'll create a helper." That God yet decided in Him and uthetha kuye ebuTrinity uye ofuthi. Oba mandenze umuntu ngemfuzo nemfanelo yam ukuze lo muntu abe nobukhosi kwizinto zonke eziphezu komhlaba. Ndimnike ubungana lo muntu xa ephila kulo mhlaba. So He created man and the female in the same time. After that, He created man and the female, and then He formed different time. So who started first was Adam. Adam, he was the one that was started. And later, God go to Adam, wamfake theater. Wamfake theater. Wa apa kwi-rib yaka Adam. Wakhupha ibamba elingumfazi ku Adam. Amen. That's why women are dangerous. Women are snakes. Women, he can destroy the man. Because the woman has been taken from next to the heart of the man. Do you understand? The women are dangerous. Women can twist things. Zingakhange zibe right. Amen. Twist. I'm not talking about the women about this way. I'm talking about the women outside. Okay? Woman, he can push the man. Amen. Yenze lento ayifunayo ba makayenze. Right? Amen. When the Philistines zazingakwazi to penetrate to Samson, they have to take a woman. Amen. There was one of the slave queen, Esazwayo, in that city. And they go to that slave queen. Amen. He said, "Listen, there's a man called Samson. Was a Gaza. Yeah. He doesn't know the city. He's from
the farm. Yeah. The garden lava was a lot. Nengashu. Amen. Garden. Now from a Timnata. Yes. Yaphumelele slave queen saseTimnata silungiswe nenwele Jesus. silungiswe namaqhakuva silungiswe ebusweni bakhe kuyaglow kuzo Amen. njengoba ngikufaka enantsike ntata amanzi abandayo ufake ice blocks ndibuthi ubuso bayi manzini yenibona ngosilamba naqego yenibona manje ipungi. Amen. Hayi ba lena ndawo intende ba kundithanda demonic. You are highly demonic. Look at me. Amen. Yabona mana kaku? Amen. Uthi amen kodwa le. Uthi kamandi no hallelujah. Kaloku angalali ubusuku bonke. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Ungamnika umntana kaJob samthatha samjoba ujobile ngokomele Jono ya nalowa muzangu mvelo ayiphathe la Job la boyfriend yakhe zangamve umntana lo wakhe okoyinika la chep oba la chep mayinesi ngoba lokhu xa sibanjwa ngenkumbi thina siyabanjwa ngenkumbi. Amen. Nango ufuna uhleka xa uxakiwe uba uzawuhleka uthi Jesus. yebalentela Amen. le chap elady la esilekhwini salungiswa Yes. sabe silungisiwe safakela nenwele safaka kathiwa iperfume yakhe Yes. iyaziwa iperfume yakhe Amen. iyaziwa iperfume yakhe wakhangela iperfume thina ke singamajita sathanda iperfume. Amen. I don't want to lie. I don't want ilady looking at lisuka apha esapha. Funeka ufake benekula nxiba something avakala. Amen. Oh God. Otherwise uzawushiywa. Ngoba wena uvase ufake ivaseline phelela apha yamjani funeka ube on point. Amen. Uba ngaba kunamali enzipho mozenza izipho Yeah. ube on point. Uzomane usithi lezi zipho zakho kuba kanzipho usanda usifakela zinde kubona usenjenje kufana nomama wamawele nanka khawuthise nomama wele nazi izipho yazo walungiswa elady laseTimnath. Yeah. Jesus Christ, you know, that la ulungiswa mntaka mama wadwala indawo yonke Yeah. uSamson abuze lady khawutsho mapha amandla akho. Amen. Amandla akho maphi? Yabona guys, when the lady people spoke, what do you do for the lady? Yeah. The first date, people say, what are you doing for the lady? Then what you do. After that, Amen. so we goes. Yes. Osi Kana esithi okanye athi nibheke pha kwi-date I invite zonke friends, about 3 friends
azenazo apha etafuleni. Bulisa. Mulwini. Ninjani? Hayi kubani? It's my friend. Thinking okay, fine. Ifike waiter. It's a waiter. Can I take drinks? Uthi wena no. Not mina. Bangazithathe because ufike lepa. And then after that, uthi ucela ubona. Jesus. Who are these people? Are these my friend from this and that, my high school friend? We met okanye isebenza naye pha call center. Oh, ngizokhetha apha mina. Oh, all right. Koko i-call esangena apha ekhaya. Sabaleka ndibheke ekhaya. Zawubona uba ndizawubuya okanye ndizobuya. Because le asiyo date yami, i-date yakho ne-friends. Shiye, lezo friends zami. Obubhatala imali apha unnecessary. Yaliva lutho? Shiye. Unathi? Wanqwala unathi? Praise the Lord. Uthe wongena phaya uSamson. Lately wamxelela manje. Afrika manje. You see, the devil will position someone for you. The reason bekufakile is because they have the agenda. Their agenda, you will never understand their agenda. Amen. That take away long to uhlile xam kwakho udibene naye. Yeah. Amen. The agenda, if it's clear, they want you, the agenda. And the Lord will allow it to happen. Like Samson. When he allows Samson, amaFilistiya ambambe adlale ngaye. Kanti inwele zikaSamson ziyakhula. Akayazi uSamson utheni phakathi kwakhe noThixo wakhe. uThixo wamgrant uSamson another more power. Mbambe uSamson. Wacela lenkwenkwe imkhokhelana. Kha ungithathe ungisondeze kwinsika zale yeholo. Ndifuna uhlala kamandi, andihlalanga kam. Kumandi konwathiwe all the generals, everyone ukhona ulapha. Amen. Samson. Wabathumza bonke bengaphakathi. Amen. Kodwa uqhuba ecelele kuThixo bathi uba ngabona ukwazi ukuphila indinike. Your mistake zizakucosta mistakes zakho. I am doing this thing ndivume because eyinto ethile izakucosta. Amen. Amen. I was waiting for you, Jennifer, yesterday. Why did you come? You don't send SMS without Jennifer. It's a constant. Amen. Everything oyenzayo izawuba nazo iziphumela zayo. Everything. Awuzukhalela mntu. Because imiphumela yezigqibo ozithathileyo. Oba ubu sober minded, oba you are not sober minded, but izigqibo. Yes. Ozithathileyo. Praise the Lord. When you touch izigqibo, sometimes you take izigqibo ungazi. Amen. Sometimes you touch izigqibo usazi. Amen.
Sometimes uthi phakathi ufuna uphuma. Ifuna leyo ke ngoku ifuna inyaniso. I-extra nyaniso from you. God will make way when things you look is possible. You cannot go through here. This is possible. I can't. But God make a way. When abantu bevalile kungekhona, God will make a way. Make a way. Uthi kuzavula indlela. Uthi kuzayenza, kuzalenza ithuba. Uthi kuzakwenza izinto abanye abantu abanganokwazi uzenza. No one can. Bathi xa bejonga bathi thiza uhamba uThixo. Awuhambi umnyumlo. Amandla akhe. Amandla akhe. Awakhe amandla. Sithi xa siphelelwa ngamandla. uThixo asiphakamisa. Sithi sawuchafa endleleni siphuma uchafa. Ngezinto eziphambe zisiqina phela. Bedere umuntu ovuka kunomuntu othulele othi ayibona imeko bayithi mina ubone ba lo muntu uzolile uyazola kodwa uyabona ba things is not right. How can uThixo uzawuthemba njani xana ungakwazi uphakama njengoYesu waphakamayo enandulwandle wathi dithu wena uThixo wakhe. Uyayibona irongo but you keep quiet. Uzawunika ingxelo ngaloo. One day you give account. Ngokubona izinto zirongo. Do you know uphakame la mama? Not one of the oslana baphakame bancedise la mama. Not one of them. Waphakame mama wathetha. Wabethi ulo uthethe kongokothwe. Wena phakama nini wena? Amen. Because nalento ufuna ukuplease wonke umuntu uzawufa. Let you please wonke umuntu. Amen. Uzabetha. You're going to die. Because you want to please everyone. You want to be nice to everyone. God cannot trust you when you want to be nice to everyone. Mabekho nixesha lophakama uthi bubumnyama obu ukukhanya obu. Finish. Ayithetha ba lo muntu ba uzawuthiwa. Amen. Uthiwe is okay. All right. Oh, sakhulula uhlele esitulweni uhlele esitulweni akwazi nokujonga laba abantwana bayathisana bakhona abantu bakhulu wena uhlele esitulweni akho kuyenzayo but uyabona uba kuyathisana uzawuthi xa inantsikile ubuze uba yenzeke njani le nto kodwa uyibonile with your naked eye ubona this is wrong. Waiting for the pastor who must come and tell this is wrong. Hi, tata kakathethi. Hi. But you are told. Hi. You understand? Uno bangela ndikade. Yes. Tatucho. Bona ndikade la. Phayi meeting bekuthiwe funeka sibethile. Aba bebese meeting phezulu. Amen. Baya ngithetha. Amen. Did bonke aba bebese meeting there are 3 people bebese meeting here. Bani mamele. Amen. 3 of them bebese meeting here.
abanimameleyo ngoku. Yeah. Oba, what kind of a poison saphinda sifake? Zimane usithi nekese kuyiphiwayo ngabantu umuntu oseceleni kwakho akumazi laa mntu okuphala ntoni lalekese. Ha? Ntoni? Oh, kublipho. Okay. Oh, mbali uyakususa. Nyamezela mntana. Nyamezela. Nawo kufakwe umuntu wena Vuvu oba makangene kumbali oba agqibezele umsebenzi buqaliwe. Na ngene ba kumbali ufakwe umuntu awukholapha ukuthathwe umuntu apha kulo usithathwa ngumfundisi nangoku uyandiva ndiyathetha ndidanisile malidima. Don't want to lie, ndidanisile. Ndizawubuya umva kancinci ngapha kuwo. When ungakwazi ubeka inyawo, you can't put your feet down. Hayi kuphakama umamantanga babeka inyawo, wena mntu wenziwe le nto uthi ungabeka inyawo. Ufuna thina masithethe naye wena. Ndidaniswe nangosihlalo aba totally banidanisile. Totally kube kwi-chaos phezu kokutya kwabantu phaa ekitchen. Osihlalo uhleli kwesi situlo ujonge phaa akaphakami. Ha? Apakani? Abantu boyonzakala ezandleni zakho ukhona uyi-leader yale ministry. Abantu bonzakala ezandleni. You're going to give account. There's no duck and dive here. It's not a politician here. Sisenkonzweni apha. Because a politician who duck and dive uyathanda akuzuphakamisa sala. Oh, nantsike no. Andithi ngawo man sisi. Uyazi uma Ntombi kaLindi was minister. Ndiyambona nje. Ndimva nje DNA yakho leyo. Amen. Yafekete ulufeketela umama ufumana zonke izinto. Feketela umama. Nawo ungalindwa eTV phasi akayithelanga imali yakhe. Amen. Ikhona kaloku le ntwana yaka KFC inansike ine-KFC about 30 something in Port Elizabeth. Ndayixelela into yoba ungandixeleli uba wena wancedwa uyihlo. Thina sifuna siphangele thina. Wena wawuprivilege wena. Amen. Hayi this is inansike ntonto. Hang on about the lady nansike nana malibuyela kwa mama. When we leader, kufuneka ubeke inyawo uyi-leader. Lies here, lies about ufula apha enantsikeni emeetingini. Lies. This thing was fuller, this and that, because it's not there in the meeting. I said, there's nothing, because what was happening there. Amen. That's why ndingakhange ndikwazi ukumamela. Hayi unyanisile. Unyanisile what? Akutsho uyayingqina le ba unyanisile. Akuyithethi le meetings. Kuyithethi le meetings. Meetings, beku meeting thetha ngani? The future yenu. Amen. In this ministry. Ngikhangela, hayi masihambe sokuthatha nobani azongena. Oyi-one because there are two ladies
ebepha i-meeting akange ndimchane bangubanini oyi-1 ndimazile ukhazini womnye apha nasike apha. Now I'm making sense now. Ndiyabona kunjani nje uba uyandiva uba ndenzi sense kule nto ndiyithethayo. Oyi-1 ukhazini womnye, oyi-1 oze nalaa khazini andimazi bepha entlanganisweni ebepha oyi-1 jonga abalapha andizubabala those 2 former ngo-former masibayeke basibale 1 2 3 4 kaloku basanda umrecruit 4 ibe yilethu ne ibe ngenye i-2. There are 8 of them. They said masibabethe. Abona ukhalazela uba uphi uzuko ukanti uzuko uyavuthelwa kaloku uzuko akathandaza into engathandazi uthi umama ke hayi akakamkeli uyesu lo mzalwana akakamkeli uyesu usebuthathaka ndithi jonga sise-ami pha akufunekanga abantu bakuthathaka funeka uzithandazele. Ithi ndiyaxoka nawo kule meeting benikuyo akwazi nix niwena wena uyakholwa nje uqelelwa izinto onasike ufike apha uzothi phezu uba unjalo ube mo ububi akwazi nix laa mntu uxelelayo akakuxeleli xa ephumanga ebheka kapha akakuxeleli konix oyaziyo hayi tyhini nomnye ebepha benthe bangapha apha enkonzweni. That's 2 and then that's 3 and then 4 apha enkonzweni bebepha meeting bebepha meeting. Now ndicela wonke umuntu sulala nje thandaza because sisemkhosini sisekwimpinguko abantu abazawusipetha. Onozulu hayi mandiyeke mandize ngapha kumama onantsi mama wakanozulu mandingathethi ngawo le hayi yonke into right unozulu yonke into hayi ke hlala thula mama thula ungaphinde uthethe urhadebe khange basokolisa hayi kodwa ngoncibana ontswetswe nojawolo mfundini khange basokolisa otherwise bendizawuya ngokwam thatha induku yam upandibheke pha kodwa ngenxa yoba ngamanene akunohamba ezindlini zabantu abangamanene unantsika uvuvu sithi ngoloja uqhwaba izandla uvuvu because